pawlpi sum tawh khangnote bawh lungsuihna ah lutman piaksak ding lunggulhna lianpi kinei thei ven. Khristian upna tawh a kituak ding mah hiam? Pawlpi sum zanga khangnote kimawlsak, ahih kei leh kimawlna sungah lutsak, pawlpi sum tawh khangnote kimawlsak, tua pen Khristian upna tawh a kituak ding hiam cih dotna hi a, dotna hoih khat zong ahi hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi tampi takte in ah tua danin zang uh a, tua ciangin ah pawlpi lian hi khol ta kei leh mimal a zong tua dana a zang tampi tak mah om hi. Tua hi in ah ngaihsut huai thu khat mah leh a diakdiakin ah, nakpi taka ngaihsut huai a ci bel i hi sam kei a, a hiang mi a pualam pana a en pawlkhatte a dingin ah, a ngaihsut huai thu khat hong hi citciat mah hi. Pawlkhatte in ah bawh lungsuih limlim thupi sa ngiat lo, tua dinga pek khat zong a pai lo om a, pawlkhatte in ah an nek tang tangial a, ahih kei leh leitawi liangzah donga bawhlung a sui zong om hi. Bangtan, bangtan gamla ta leh pawlkhatte bang a nasep a khawl ngamzah donga bawhlung a sui cih khawng zong om a, uk dan zong kibang lo, kuan dan zong, tonzia zong kibang lo ci ni. In a masa in ah hih tengah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, i bawhlung suihna pen bang deihna, ahih kei leh bang tupna tawh a sui hiam cih tua thupi mahmah dingin ka um hi. Gentehna in ah i bawhlung suihna, hih bawhlung sui dingte i a lut man ding uh sum i piakna, ahih kei leh pawlpi sum zanga bawhlung tual sap a, tua ciangin ah kimawlte zong an nek tui dawn vaihawmsak phial a i hihna pen bang hang hiam, bang tupna hiam cih thupi mahmah ding hi. In khangnote mission nasepna dana a tuat i hih leh, tun gentehna in ah ko bang, tun bel khawl kik ta ung in ah, nung kum 3 sung tang khawng, kalsima kimawl in ah khangno tampi tak ong pai uh in ah kimawl ma, nai 2 sung bawhlung tual sap in, tua nai 2 sung bawhlung tual sapna dinga a masa minute 10 pan minute 20 kikal teng khawng Pasian thugenna nei den hi ung. Hi in tua tenga ong pai pawlkhat bang pen biakinn a tung het lo om a, biakinn a tun loh zah khat un ah Pasian thu zong awlmawh khol lo, zong kin khol lo. A hiang tuate pen bawhlung tual ah guah a zu zongin, mei a kai zongin, ahih kei leh ahi a pai inn pan paikhiat nophuai het lo phial hi ta leh, hih khangnote pen bawhlung tual ong tung uh hi. Biakinn bel tua dan tawh tung het lo ding, khua pha sitset zong a kizawnzawn zong tung lo. Ahi hang bawhlung tual ahih leh kuama zot kul lo, guah a zu phial zonga ong pai om hi. Tua hi in ah hih kimawlna pen mission focus, ahih kei leh i pawlpi khangnote a mission zong thu khat phial in ei le ei kitawhsuah a, ei le ei fellowship nei a, tua ki fellowship na tungtawna i Pasian nasepna dinga, ahih kei leh Pasian a dinga nungta thei zaw, Pasian thu sunga zung thuk kha tuam ding i hih leh, tua a dinga i zat sum pen pammaih lo hi ci-in ah i gen nuam hi. Na hoih khatpeuh, ahih kei leh Pasian min tawh i zat sum pen pammaih i sak loh ding zong kigen phapha nuam hi hang. Pawlkhatte in ah, sumpi it lo mahmah in a hum venvan, a zang nuam peuhmah lo. Sum zat nading khawng kigen kha leh ama sum om dan, ho ci ding hiam, pawlpi sum a it theng zat ni a ci bel hi kei a, ama sum dan a, a it tentan a, a hum tentan a, a piakhia nuam vet lo. Na khatpeuh hih ni kici leh a kankuat den mi om hi. In tuate pen a taktak a, a lang, a huam in mi nawngkai pian ahi a, ahi a nawngkai cihte kisam kei a ci i hi kei a, khat veivei a tuate hang mah a zong bel sum kipheng zat nading pan zong ong i suahtakna zong tampi tak om veve sam hi. Ahi zong i gen nop bulpin bang hiam cih leh Pasian minthan nading a i zat sum pen a pammaih cih bang om lo hi. Mi khat a pianthak nading, mi khat Pasian lam hong kihei nading, mi khat in Pasian thu hong lunggulh theih nadinga i zat sum pen tengtul tengtul sawm ahi phial zong pammaih lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mi pawlkhatte na tutung na crusade bawlna uh bangzah bei ci, teng 200 bei ci, a laisai nak pammaih ei ci, mi bangzah piangthak ci, piangthak mi pawlkhat om, Pasian in thei in teh ci, a laisai nak pam mai e ci, a sum bei ding bek tuattuat a, tua teng tawh tua kizo mah ding hi ven. Pawlkhat upate pawlkhat bang tua ni thum sungah i crusade bawlna sum teng tawh i biakinn a tung kikhuh zo mah ding hi ven ci khawng a, a na tuattuat om hi. Pasian in ah, tua van le nate sangin ah kha thupi sa zaw a, mi thupi sa zaw hi. Tua hi in dotna pai kik lehang, i bawh lungsuihna a hang pen, i khangnote i kimawlsakna a hang pen, Pasian thu ah hong zung thuk khak nading uh, biakinn hong tun nop nading uh, ahih kei leh tua kimawlna pan Pasian thu i gente ngai uh in biakinn hong tung lote ahih leh tua mission nasepna hi pah ahih manin ah, tua adinga i zat sum pen pammaih lo bek tham loin a tam theithei, zat zawh zahzah zang a, sep zawh zahzah i sep ding hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hang. A langkhat lamah bel gualnop nading maimai cianga bangci ding hiam aw, ei pawlpi sum om eu au le laih ciangin ah, i deih dana ei zat ding mah hi lo maw, ei sum mah hi lo maw, ci pong kei a pum zat cih dante pawl i hih leh pen Pasian mai ah kisuanhuai mahmah kawikawi ding hi. Tua hi in, dena i patna i gen mah bangin a hang thupi maw, a hang bang hanga hih sum kizang in, ei mimal nopsak nading maimai, bawhlung siam semsem nading, ahih kei leh, i siamna mite i lah theih nading, ahih kei leh ei nopsak nading maimai a i hih ahih leh bel tua adingin pawlpi sum pek khat zong zathuai lo dinga, ahi zongin Topa i cihna tawh ahi a leh sum a pammaih om lo hi. Tua mah bangin ah na dang tuamtuamte zong, i tua ci ngaihsut theih ding, i tua ci muh theih dingin ah kihanthawn nuam hi hang. Mission nasepna, i nasep ding pen mission nasep hi a, tua mission nasepna pen koici bang lampi tawn ding hiam cih i ngaihsut ding. Siate makaite in ah, ngaihsutna tuamtuam, Mangte pau in creative mahmah, innovative mahmah a na i sep ding ahi hi. Pawlkhatte tangmite danin ah ci pong ni, inn pan kuan khia ngiat a, hua khua ah ahih kei leh, hua mun ah ahih kei leh, hua pawlpi ah ahih kei leh hua tengah va kuan khia ngiat a, Jesu Khazih thu i va gen ciatciatna bek, mission nasepna sa het lo ding hi a. Nam tampi tak om. Biakinn ah mission i sep theihna om ding a, biakinn hong tung ngiat lo ite lakah i sep theihna om ding a, hua zusai khawng ah zong i sep theihna om mai ding hi. Tua zah khatin hua mi kizuakte lakah zong i sep theih om kha mai ding hi. I kidop ding tam sim om bek in cin ahi zongin ah, Topa Jesu in ah, note vak kawikawi un, pai un ci mate, ei lampang pana i sepkhiat ding hi in ah, lampi tuamtuam i zon ding ahi hi. Kha mangthangte i kiangah hong pai in ah, hehpihna tawh gupkhiatna thu hong gen in hong ci masa khol lo ding uh hi. Tua dan ah hong ci pen tawm mahmah a, tua dingin zong Pasian in ah hong sawl masa khol lo maw. Kha mangthangte in hong zuan hen ci a sawlna ci bang om ngei lo. En kha mangthangte va zuan a va zongkhia ding. Tua ahih manin tua i zonkhiatna ah lampi tuamtuam i zat theih ding maw. Mu bel mu nai lian keng in ah, khat veivei bang ka ngaihsut teh, computer game khawng bang hih phial in, naupangte nuamsa mahmah ahih teh, tua, gentehna in ah, amau le amau, amau teng a kimawlkhop theih nading vua, khan gol sim khat bang nei ding in ah, a hiang tua tengah hong pai uh leh, gentehna in nai 2 sung kimawl ding ahih leh, minute bangzah hiam khat Pasian thu hoihtak ngai phot, Bible study neihpih phot, tua khit teh kimawlsak cih khawng hi leh zong, tu laitaka i khuahun luanzia tawh, nasepna, na tam sim kisem thei in ah ka um hi. Tua pen, i sep theih ding tampi takte lakah khat hi pan hi. Pawlpi makaite, siate in ah, upate in ah, koi cih thei ding hiam ci a, i Pasian hih lungdamna thu a kizelh theih nading lampi tuamtuam i ngaihsut ding thupi hi ci-in ah, hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa in tanciat ding hong hisak ta hen.